Shalom madi hita saluhutna adorang tu dang tamulai ibadata jumolo mahita martangyang nahohom. Amin. Tapuji ma Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus naung pasauton baga-bagana nanidokna di Yohanes 14 ayat 16 sahat 17. Jala pangidoaku ma tu amai asa dilehon tu hamu sada pangodian na asing. Asai mandongani hamu saleleng nai. Ima todi hasitongani. Naso tarjalo portibion. Aidang di ida jaladang ditadda. Alai ditadda hamudo ibana. Ay narap ma ibana dohot hamu. Jala di bagasan hamu ma ibana. Pinuji ma debata parasiroha naung dihok kita. Hasasaut ni baga-bagai, ima hasasaur ni todi perbadia, ima nuaing nataingot, nata pestahon, dohot nata halason, atong bongot mahita tu parsauran nabadia, rap dohot debata di tonga-tonga ni perminggota, marede mahita. Di parbadiai pengotira hanami rosipati urohan sondang sian surgoi sondari rohanami tuhalalas ni rohan asa patu pahon pino dahon ihanamu sai tuhami marohamu bodoh sile rohai inasana porseai upai rohanami patogu rohanami be pasar hatam tu sasude sai tong dongani hani on pe sude parohahon hatuaon lehonon si pujion dogoaru. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu rohan nai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Au do mabahesa asa marparangi hamu di bagasan akapatikku. Aka uhupu pe radotan muna. Jala patupon muna do. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo mandongani jala mangajari rohani aka na porsea di hatam. Marhite-hite tondi perbadia.
Sai buhay ma rohanami, asa ture parrohaon nami, marhite-hite todimi, asa toktong gok dame rohanami, makalason hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Patik ni debata si hangoluhonota di pesta parjolo parningotan hasasaur ni todi parbadia sadarion. Natar surat di 2 Timoteus sada ayat 8 ayat 7 sahat tualu. Ay dilehon debatado tuhita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangarajayon ni diri, ndada todi hatahuton. Onpe unang homaila, maka tidakkon tuhatai jala unang hailahon ahu natarhurung humokop ibana dohot mahotahe makokop barita nauli sian hagogoon ni debata atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na hombartu patikmi. Amen. Marede mahita. Pangidoan dohot baga-baga ni debata. Ale Tuhan debata amanami, hodo debata nong mangusehon todim na badiai, sumonggopi hami jolma na leaon. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatoktong hami mian di barita naulii. Todimido napapungu-pungu hami huriam, asa marsijaloan, jala masih haholongan songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sian akka pardangolan nabagas dohami jou-jou tu ho. Ale Jehovah, say tangihon ma suara nami, say patinggil ma pinggolmu, tumangihon suara ni angguk nami. Molotung manjujur ho ale Jehovah di akka dosa, tungise ma manahan ale Tuhan. Alay tahe marroha pamuation doho asi maroham diangguk nami. Ale Tuhan debata amanami asi maroham dihami. Ale Tuhan debata amanami mauliate ma rohanami jala pujion nami maho
Alani sude habalgaon dohot hamulionmu naung pinapatarmu tuhami. Namarlas ni roha dohami nuaing ala naung dilehon ho todi perbadia. Sumonggo pihami alai namarningot dohami disitaonon ni portibion. Hinorhon ni sorimago kopit sapulusia. Natongon huado pihami nuaing. Asima roham dihami. Say tumibu salpuhon sorimago kopit sapulusiaon. Sian tonga nami. Songon na pinatupam paluahon bangsom sian perhatobanan misir di uluan ni si Musa. Namarsagihon todina badiai tutonga-tongana naung patolak aik di jolo nasida namanogu nasida mamolus akaluat. Songon pinahan na tuat turura ditogihot todi Jahobado tuhasonangan. Ali Tuhan debata amanami asima roham dihami. Ale Tuhan debata amanami, say pasu-pasu mahuriam na maringana dope dia sianganon. Asanang pe mga dopi parokilon huriam, ala ni sorimago kopit sapulusiaon. Toktong do ditabayho si lehon-lehon tu huriam, asalam gadda torop ni perbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siniroha na membaritahon habal gaummu di portibion. Pake mahuriam gabi habauran ni pasu-pasu tu akka na humaliang. Maradopon akka na hurangan dohot akka na gale. Pasu-pasu jala pargogoy akka partohonan ni huriam. Asay sa sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di persikolan, nang di bagas nabe. Say tata maruas ni huriam, manang di dia pe maringanan di akka inganan na marserahi. Molo pe ikon mga dopi si taonon di tikyon. Alay posdo rohanami na paujungom mudoi marhite asi ni roham. Jalatogom mudo hasonangan. Ali Tuhan debata amanami asima roham dihami. Jala sesama dosa nami. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagas rohanami. Hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami maka persyaon laho mangotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, Roma hamu tuau asa mangolu todimuna nina Tuhan Jahova. Tungsura rara dosa muna songon bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse.
hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Amin. Mare de mahita. Disuruh anakmi tua undinai nasian ho manoguton dikit tuhasonangani pinujima. Hata ni debata turpuk epistel di pesta parningotan hasasaur ni todi parbadia sadarion. Imana tersurat di Galatia 5, mamukas yan ayat 10 sahat tu 20. Alai ondo hudok, marguru tu tondi ima hamu marparange, unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Ay namarro ton dido sakap-sakap ni daging, jala marroh daging ido sikap todi. Nama sialoan doi, asa unang dipasaut hamu pinang ido ni rohamuna. Alai molo ditogihon tondi ihamu, dang ginondugoman ni patik kamu. Alai tadap do parulon di daging, ima permainanon hadaron pargadot muson. Asipelebeguon hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, parhitalhion. Bunuh-bunuh parburuhon, haur muson, jala akkana sumantusi, nang ubawa na jolo tuhamu, songonido nang nuaing, dang tanon ni akkana mangulahon si songoni harajaon ni debata. Alai aka odo parbue ni todi, holong dohot las niroha, dame dohot labas niroha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, dohot hatomanon. Dang maralo patik lopak akka si songoni. Alai akan naginonggoman ni Kristus Yesus, diparsilakod do dagingna rap dohot aka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dang dipangulutod di ihita, parangihom matod di. Unang ma tayahi hasangapon narumar, unang marsiasapan manang marsilatean, ima sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amen. Mare de mahita. Ias doau diburi ale tuhaki naing dohot parulatu ombak tuhatami magala marohaku ison managama ton bimbing masuru naboy manggongoma. Tahati dakon ma hata haporseotai songon nani hati dakon ni dongata sahaporseaon disandok liat portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasu hatu dosan
natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi parbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tubano toru, dung ditanom, namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pergogo na suhatu dosani, di sima ibana pemamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au forsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihangoluan na suara sudah. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma di damang dainang haanggi dohot na pinaribot di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Tapi kema jolo titing di bagasan minggutta sadarion. Warta nama ragam goarni minggu. Goarni minggutta sadarion minggu Pentakosta na parjolo manang parningotan hasa saur ni todi parbadia. Topik ni minggu todi ni Jehovah nama nugu tu hasonangan. B. Pertanyaan sektor dohot minggu godang. Hobar tu surat penggembalaan napa waluhon ima taringot virus corona manang pandemik COVID-19 ima virus nasai totong dope dang boy salpu sian parnguluatta suang songoni di Portibion. Alani pertanyaan sektor dohot parmingguan godang totong ma tapatupa di bagasan bagas tabi. Nah terakhir selengkap na titing nasohu pasahat hami di tikion boy mata ida di titing nahu kiripami marhite WA group di ganup sektor tabi. Songonima titing di minggutta sadarion salom tapasada rohata martang yang mahita. Di bata Jehovah manami namarah bangsa di Banua Gijang. Mau liate di pasahat rohanami tuho aliamang nabasa. Alau pakilalau kami do sudah denggan ni basam doa sini roham na totong mangiring-iring sudah panggulumiton ningulu nami. Boy hami sahat tutikion. Lau mamuji pasangapon guar muna badiai. Tuhan nungahu bigi hami titing di bagasan minggu sadarion. Pasu-pasu mak sudi aka rencana ni huriam. Naung diulahon nang naso diulahon dobe. Asaho matotong madongani hami. Songoni ma Tuhan keberadaan di Partikianon, di Portibion khususnya di negara nami Indonesia. Dan secara khusus di hurianami nasoboi dope hami di huriamon rap jama mima muji pasang poko alani keberadaan virus corona 10 sion. Tuhan pos dorohanami nang pedi bagas nabi hami marpungu mamuji pasang poko totonggo asi doho tolong dorohami tari parhorommu tuhami ganup marsada-sada. Sokoni ma Tuhan nang di negara namion ho mana mga leon hikma biasana tu pemimpin di negara nami mulai sa tingkat pusat sahatu daerah asa hikma nasya koyal itu dipakai nalau mengatasi keberadaan ni virus COVID-19 sion. Jala leon roha panguleyon disudia kajol mana tinopami asabui diulahon protokol kesehatan naung ditotopon di negara namion. Saluh nali Tuhan perpanjangan di tanganmu do akauluan nami baik di negara di huria nang di bagas nabi be
atong pargugoy may salu na Tuhan, asaboy hulaw kami o Bartolomeo ni Roham. So ngoni Tuhan, nasutar guari hami aka jemaah mo mungkin narong di baga sa persaiton, ko manawad daw ni di baga sa narsak dohot aka pergumulan na lain, totong maho mga leon jalan keluar. Asa totok kay marsi hohot tuho Tuhan, bahwa sa luhu na namasaon, budoy buluson nami, molo hotot tong dongan nami. Tuhan di batama nami, nang satokin nai, hatam neng marsaringar, di tonga-tonga nami, na naing pasahaton ni naposomi, parsahalay Tuhan, naposomi, leon bisuk na siyak koy, asa hasitongan ni hatami di pataripar, tuhami sa luhu na, asa taruli hami, di hatami na lao, bohal nami madalani ari-ari, na pinasa hidup itu hami. Tuhan, pasu-pasu manang pelayanan nami, jala pasik kopi nang tuak katik kinanengro, asa marsitu Tuhan Tuhan, jala hibul hubas kami melayani di huriami. Tuhan di batama nami, usa dari hami, dosa dohami, badia duang goho, jumulo sama Tuhan akadosa pangalosion nami, asa unangi mga bati aka asi doho tolong ni Roham. Pasatay matangiang ngelele pangiduan nami olo mo pasaut. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangia kami Tuhan. Amin. Marede Mahita. Surma ban rohaki agogoon songgok matu rohakon unang say holan manete kohisan dok dirikon. Dame ni debatana sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Barita nauli di pestata sadarion, ima pesta parjulu parningotan hasa saur ni toddi parbadia. Ima nadienet sian Jesaya ono pulutulu ayat 10 sada sahak rodi ayat 14. Songonomma hatani tuhata hujahama dihita saluhukna. Alai sai totongdo anggo ibana marningot di bangsona uju di nguluni si Musa dia kaari narubi. Alai anggo naung didok na sida di dia do ibana naung maboan na sida nakok sian laut rap dohot parmahan ni parduan ni biru-biruna di dia ibana namarsagihon toddina nabadiai tu tonga-tonga nasida ise ibana namanogu si Musa marhite sian tangan hamulionna naung patolak aik di jolo nasida laho mabahen baritana sa liling-lilingna ibana na manugu na sida mamulus akapusat songon hoda diadaran dangdung tartuk-tuk
songon pinahan na tuat turura, ditogihon toddi ni Jahoba na sida tu hasonangan, songonipe ditogihok ko bangsom asa mabahen goarmu marmulia. Urian itu hata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Sada natoras di parnguluon ni halak batak. Takasdo songo dia hadirion ni natoras maradopun akayanakon. Tarlumobi di ngulu habatakon, takasdo panarihononna di ngulu ni anakonna. Jala hiadora tabigi, jala jujud tabigi, songo padohan ni edde, nama dok, hugogo pe macari arian nang bodari holan lau pasari-sari geleki. Sai disarihon sadana toras do anak konna asaboy dinggan perngulun. Danga dong sadana toras pe namarlomo ni roha asa sumurut yanak konna sian ibana. Alai ikon gabe panaikod do pernguluon ni ima yanakon sian natorasna. Sudenai ima ala holong ni roha sian sada natoras maradopon anakonna. Amo kadongan na hinaholongan ni Tuhata. Marhite-hite turpuhon takas nagabe suku-sukun tu bangso Israel. Isedo debata di bagasan ngolu na sida. Siala di bagasan parange na sida di ngolu si ganupari nungatung manibil na sida sian debata. Nunga ditudali nasida debata, jala nasida pe di bagasan parangena, sai holan namar lomo sabing tu rohana tu pikiranna. Mangulahon hajahaton dohot akka na manobba debatabel. Alani marhite-hite turpuhon molo taida judul ni turpuhon panaringotion di akka asini roha nang pinatu pani debata. Asam marhite-hite turpuhon di paingot bangso Israel ise do sasitong na debata di bagasan ngulu na sida. Ubay na ikko gabe manibil na sida siya debata. Alani di paingok mamarhite-hite terpuhon asa ia debata ima. Debata na manogu-nogu na sida na mabuan na sida haruar sian tano Misir na niuluhon ni si Musa. Ima na binaritahonna di ayat 10 sadai. Songoni do ayat 12. Ise ibana na manogu si Musa marhite sian tangan hamulionna nang patolak aik di jolo na sida lau mabain baritana sa liling-lilingna. Di paingo takas na sida bangso Israeli di sude akapabahenan ni debata di bagasan ngulu na sida. Alani marhite-hite turpuhon diigil debatado sa sitong na nasida nunga diain gabe anakonna. Nunga diain debata bangsoi gabe anakonna. Totu dihirim debatado siya nasida na wajar do.
napatu do makirim debata di bangsa Israel ala naung paluahon nasida siya tano Misir do patu pahon akan nauli na denggan napatu do nian Tuhani makirim akan nauli na denggan sian bangsa Israel naung ni ainay gabi anak konna alai tung macai daudo sian na hinirim ni debata di bagasan parange di bagasan ngulu nasida alani ima marhite-hite terpuhon di pabotohon babua holong ni debata manotong do tu nasida nang pesongoni pangalahon nasida alai yang go holong ni debata manotong do maradopon bangso Israeli ala nung ngatakas di ain nasida gabe anakonna ido nanidok na diaya saplopati songon pinahan na tua turura nunga medebu turura nunga medebu jolmai nunga medebu bangso inon alai didok di son ditogi hontod dini Jehovah nasida Tuhan sonangan doh tujuan asa mabahin goarmu marmulia alani i tung takas do holong ni rohani debata manotong do di bagasan ngulu ni bangso Israeli songoni nang di bagasan ngulutta. Amo kadongan na hinaholongan nito hatta di pestata di minggu haroro ni toddi parbadia na parjolo sederion. Adong dua nanaing dohonon na marhite pesta sederion. Na parjolo ima di haroro ni toddi parbadia di bagasan mingguta sederion di pabotohon paboa naung 40 hari Tuhan Yesus sian nahehe sah rodi manaik tu banua gijang 40 hari jala sian naung manaik tu banua gijang sah tu haroro ni tod di parbadia 10 hari jadi gabe 50 hari hari ke-50 di hari pe-50 honom takas Tuhani pataridahon pabawa dang di pasobu debata dang di pasobu Tuhani hita so mardongan laho medeleni ari-ari ni ngulutta di portibion di nama naik ibana tu banua gicang paradehon inganan di hita akana porsea dang di tadi koboti hita somarama dang di tadi koboti hita somardongan alai Roma ibana di bagasa tod di parbadia jala tohoma songon nanidok na di Matius sada ayat 20 di goari do ibana Immanuel lapatanna dongattama debata marrumang tod di ibana naboy mian di sude inganan doho di sude partikian jadi manang nadi dia pehita manang nasadi hari pe sai donganan ni Tuhani do hita omma tadda holong ni rohani debata ai hita pe moladong do nataha holongi manang nai sepe ikko sai donganatta do ibana dang boy donganatta secara fisik ikko bototta baritana di dia ibana songo dia ibana sehat do ibana taboto baritana ima tadda holong ni rohatta alai molo so holong berohatta
dang parduli hita disi manang na di dia petahoi manang na songo dia petaho barita ni ala yang go holong doro hatta manang na dia na kota manang ICP porlu boto otak ise di dia ibana jala songo dia hadirionna alani ito di perbadia na sa ito tong madongani hita mangurupi hita lau pasauton lomo ni rohani debata na paduahon marhite pestata sadarion ima naing pabotohonon na marhite hite haroro ni toddi parbadiai di sido hatutubu ni huria na parjolo. Jadi ulang tahun huria bisa dok portibion ima tongon di ari haroro ni toddi parbadia. Ay marhite hite toddi parbadia ido mangula toddi ima ngarahon rohani jolmai asa marhamu baon jala marhite hite hamu baon ni rohai gabe di jakon Yesus na gabe si palua di bagasan ngoluna asa marhite hite haroro ni toddi parbadia sadarion nunga songo dia pakorhonna di bagasan ngoluta omma nagabe suku-sukun dohot nagabe pangarimangion si pahusor-husorota di bagasan diri tabi ati tungnaung toddi na hodardo namian na mangarajai nguluta ati tungnaung sibolis do na mangarajai ngulutaon gabe sai holan akka ulaun hajahaton na taula di bagasan ngulutaon amwa kadongan na hinaholongan ni tuhata ia hadirion ni debata marhite-hite minggu sadarion takas di pabotoho tuhita pabuah hadirion ni debata ima di bagasan toddi bahwa Allah itu adalah roh. Molo taida di sada Musa sada ayat 2 didok disi jadi mangareak-reak ma toddi ni debata. Jadi toddi ido debata bahwa roh itu adalah Allah. Alani i molo di leho toddi di hita toddi ido namargogoyok kita asa boy tarului hita debata di bagasan ngulut tahun. Napadua hon hadirion manang hakikat ni debata. Ima hata ni debata. Debatado hatai. Asa molo didok jadi mahona tiur gabe tiur matutu. Pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah. Dan firman itu adalah Allah ninna. Alani i hadirion ni debata ima hatanai. Alani i molotaida dia do sakap ni debata. Ubain na di lehon hata ni debata di bagasan nguluta. Molotabering di 2 Timotius 3 esa plonom di dok ia hata ni debata. Na nilehon nai tu hita hasea doi mamodai hasea doi mamicang hasea doi pauliulihon dohot hasea doi manugunugu hita di bagasan hati goran ima hadirion ni debata na dilehon tuhani tu hita ima di bagasan toddi dohot di bagasan hatani debata. Amok kadongan na hinaholongan ni debata. Marhite-hite turpuk sadarion adong tolu na ikot takas si auhonotta di bagasan nguluta ima taringo tutod di parbadia. Na parjolo ima toddi perbadiai papos rohata.
Molo tabereng di ayat 10 sedai takasdo didok di sinon ibana namarsagihon toddina nabadiyai tu tonga nasida di nama molus lau rara bangso Israelinon sasitongna mabiar do nasida hatahutod do nasida alayala disagihod de bata toddi parbadia di nasida gabe miyamma di ngolu nasida di roha nasida ima habaranion doho pos ni roha lau mamulus lau rarainon gabe juppang nasida mahaluaon malua sian parmaraan boloninon alani i molomian toddi parbadia di bagasa dirita ikon lam papos rohata mangula kaulaon nahinalomohon ni Tuhanino molo nungamian toddi idi bagasa dirita dangadong be lomos ni roha dangadong be biar ni roha alani i halak naong nimianan ni toddi parbadia ikon pos rohana laho mangula aka ulaw na dinggan asa marhite-hite pangulaw nai gabe marsangap debata di bagasan nguluna. Napaduahon toddi parbadia paingotok kita di pabahenan ni debata marhite-hite turpuhon asa takas diingot nasida ise do debata di bagasan nguluna di paingot nasida marhite-hite pabahenan ni debata hatiha nasida dibuan haruar sian tano misiri alani i hitape molo nunga takas mian toddi parbadiai di bagasan nguluton takasma taingot akka dengga basa ni debata di bagasan nguluton ay marhite-hite akka dengga basa ni Tuhanido ukap rohatta laho makamauliatehon sude dengga basa ni Tuhani marhite-hite parangi na denggan marhite-hite na mangulahon lomo ni rohani debata di bagasan nguluta sada contoh ima sada pangalaho di bagasan nguluton ima labas ni roha manang kesabaran jo dohita dangadong labas ni roha di bagasan nguluton dangadong kesabaran jo do say ta pangasahon pikirata logikata laho mabuat sada haputusan sopola tapaima hagogoon manang habisuhon siya debata marhite-hite toddi parbadia na mangajari hita doh margogoyho kita laho mabuat akahaputusan alasay mangasaw pikirata hita gabe jo mahita mabuat haputusan na salah alani i marhite-hite toddi parbadia na margogoyho kita asa di bagasan labas ni roha ima laho paturehon pardalanan ni nguluta asa unang manibil sian lomo ni roha ni debata pardalanan ni nguluta alani i molo argado dihita akka si paimaota totu ikon lebas dorohata paimahon pangajarion sian toddini Tuhani lau margogoyo kita lau mabuat akka haputusan namasa di tonga-tonga ni parngulota napatuluhon toddi parbadia
badau hok kita. Ima na berjolo mulak tu hasonangan. Mulak tu hasonangan. Didok nak dia saplopat ditogiho toddini Jehovah nasida tu hasonangan. Jalaido nagabe tofik di mingguta sedarion nama dok toddini Jehovah nama nogu tu hasonangan. Asa marhite-hite toddi parbadiai ido na patau hok kita marhite-hite pangajarion do marhite-hite panogunoguonna. Dia ma panogunoguon ni toddi parbadiai imanakin marhite-hite hata ni debata. Na totong paingotok kita dia kahahurangata. Na totong paingotok kita. Na totong mamicak kita. Tujuan na saluhu nai ima asa manogu-nogu hita tu hasonangan. Tu hasonangan naung pinarade ni tu hatai. Ima sabulon ni todita di surgo hasonangan inon. Na paduahon toddi parbadiai batau hok kita ima marhite-hite pajowon na dihita. Dijow toddi ihita asa gabe parhitian ni debata hita manang na di dia hita mangula-ulota. Manang na di dia hita karejo. Manang na di dia hita pakeon ni Tuhani. Laho mabain marsangap debata di bagasan nguluta iro nakin dia sa plopati didok disi songonipe ditogi hokko bangsom asa mabahin goarmu marmulia. Jadi di pajowon ni Tuhani marhite-hite tod di parbadia di jauh hita asa molo mangulaw-ulaw kita manang narabok karejo hita manang di dia pe parkerjo atay di sare-sarenganan itu adalah panggilan Tuhan untuk kita boleh bekerja di sana sebagai anak Tuhan asa marhite-hite pangulota gabe marmulia madebata marhite akka pangulota di bagasan ngulu si ganupari alani ikot takasdo parbueni toddi parbadia di bagasan nguluton asa molonunga mian toddi parbadia di bagasan nguluta ikot takasma parbueni toddi mian di bagasan nguluton asa molota bereng diakka pembagian niakka sembako nuaing adong do 9 bahan pokok di bagasan ngulu perdaging otak jalau nga saya dibagi akka bantuan sosialinon alai adong do tong 9 sembako ni partodiota ima nanidok na di Galatia 5 ayat 22 alai akau do parbueni toddi asa molonung ngamian toddi parbadia di bagasan nguluton ikot takas do parbuena ima adong mian holong ni roha takas do ikot parholong ni roha do molo naong ni mianan ni toddi parbadia jala marhite-hite naong mian holong di bagasan nguluton gabe tubu malas ni roha ay molonung nga holong roha tudongan songo dia pe ibana las maroha ala nunga mian holong ni roha gabe tubu las ni roha ay molonung nga adong las ni roha dihita gabe tubu manang dame marhite holong tubu las ni roha marhite las ni roha tubu manang dame di bagasang nguluta songoni lebas ni roha songoni nang habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot hatomanon. Na siya'y ikot takas
ta parbuehon di bagasan nguluta asa marhite-hite parbue ni toddi gabe jupak kita ma hasonangan di Portibion lumobi ma hasonangan di Banua Gijang naong pinaradeni tuhatai inganan di hita atong nunga mian toddi parbadia di bagasar roham manang toddi nahudardo mian di bagasar roham ay molo toddi nahudardo mian di bagasar roham terida dui holan mangguturi do ulaw ni dang adong disi holong ni roha alay say holan perbeda-beda do disakapi inom alay anggo naung mian toddi parbadiay ikota kasma parbuena di bagasa nguluna alani i di parade Tuhanin waing di lehon di usehon toddi parbadiay alani ganup halak narade macakon toddi parbadiay radedo de bata mangalehoni mian di rohata di ngulutta asa ima mangarajai hita asa taparbuehon akka nadinggan lomo ni rohani di bata jala marmulia de bata di bagasa ngulutta alani pangiduata tu de bata saya si marohana di lehom matodinei di hita jala dirajai mangulutta asa terbaik kita mangulahon lomo ni rohani Tuhani amin martang yang mahita ale Tuhan debata amanami mauliate situtuma di sobbaho rohanami tuho macailas rohanami di holong ni roham di bagasa ngulunami dang dita di kokohami alai marhite asidot holong ni roham roho marhite-hite toddi parbadia asa toddi mima tutu mangarajai roha ngulunami asa tung takas hu parbueho kami parange na hinalomohon ni roham di bagasa ngulunami asa jupak kami las ni roha na marulup-ulup lumobi hasonangan naung pinaradem di hami jala parange nami gabe hamuliaon di guarmu nabadiai pasu-pasu mahami sudi pasu-pasu nang sudi ruas ni huriam di ganum akka inganan nabe lumobi napatupahon akka parminggon di bagas nasida pos rohanami sai toddemi use honommu tusalhu akka ruas ni huriam asa sai tarbaik kami mangulahon lomo ni roham upasatami bangso nami tuho sai homa mangaramoti doho mangaluka bisuot tu panggonggomi asa boy di patupa nasida aka nomuli na duminggan asa sonang saluhukna bangso nami di Indonesia on alani sahat di homa ngulu nami tangihom mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin mari dimahita laus tapasaha ma piliata
pasu nang marhite sianang ingananmu rohanami don mimi manggohi pakai dohot ngolunami gawe ula-ulami. Tatang yakuma piliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolum. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami naso tarasam dugodang ni si lehol-lehom mu dihami todim na bedia di lehokko tuhami jolma sumonggopi hami naliaon na margai di lehokko tuhami jalagu modang dui sia portibion doho sian pangisina sudi ope mauliate marohanami jala pujon nami maho alani sude habalgaon dohot hamuliaommu naung pinapatarmu tuhami saileho matod di parbediai tu huriam akan naolo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbediai jala dipatotong hamimian di barita naulii ale tod di parbedia sai pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa masih caloan jala masih haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa nabalga doho na mekmet si pasidingon nami say buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari asa tarbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai say oddi ho jalapado muhami tu amai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabay si lehon-lehon tuhuria asalam gadda torop niya kaparbarita nauli doho pangajari doho para si roha na mamaritahon habal gaumu di portibion say sodangi jala pasu-pasu sude parpungan ni halak Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nabi asa tau na sida saur tu parpungas sugut say sungguli akan atarpudum jala pargugui akan nagale say songgoti ma akan naneang doho na takkang marroha asa ditinggal hon na sida hajahaton nabi say parrohay akan nabujok roha jala apuli akan namarsak doho na dangoli asa unang di rupa-rupa portibion akan na manguluiho say tata mana targugot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus say ajari na sida maralus jalamiam maho di bagasan na sida say ramoti mapikiran niya kapanggonggomi dohot panguhum asa tigor uhum na sida jala asa dihabiari na sida ari paruhumas sugut say patugu haporsyon nami asa totong huingot hami
naung sesa dosa nami. Jala buanommu hami Tuhan uluas sugut. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang malake dagingon panguluommu domuse. Asa masuk hami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajaumu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hangulua siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Sai di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Di hamuak kamanami do inanami ruas ni huriata napatupao parmingguon di bagas nabi hami parhalado akamibi resota jungsari pasahaton. Selamat hari Minggu madi hita salukna Tuhanima totong madongani mangaramoti hita salukna. Horas